ajoine si neli vanglo je alam pachitokji aphan. Nanglitum le Arnam aphan dan pipi nangji, tiput pi nangji pu nangli nangthandun a-oso. Aji oding kluilo 10-12 bosor do. Amat labangso dak labangso oso keklem heno korelo deta. Anke nelitum gutei purial si neke nelitum ardi nang korelo, neli sorsa korelo. La amat to dam neli ning chepachihang amat labangso oso aphan neli pakai pusi neli kechethan nang. Pujari ekdom ho Arnam a, pujari akengri, Arnam akengri amatsi neli than nang. Oh. Pusi neli than. Lake nelo ডাইনী pulo. সেইটোতো ডাইনী হয়, এতিয়াতো আপোনালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। অ, তোমালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। ভাল হ'লেতো ভাল, যদি বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে আগ্ৰহণ বেছি হয়, তেতিয়াহ'লে সেইটো ডাইনীয়ে হৈ গ'ল। সেইটো কাৰোবাৰ কাৰোবাৰ হয়। Pusi neli pana tha. Lasi neli Arnam along kisi kardom helo lake. Lapen dak ta neli pulo, nephan itum aphan la-an nangkelangrem, la-an nangkedongkom, la-an nephu angsong nangkang apot, chiru chathe nangne. Pu amat, tar pen phui ponvoi. Bang thokpo, neli rong asor aphan hangpon amat neli sidam chok. Ahok alam he nangthan dunlo. Lapen kadokave don rap jengri atum anta thang alam kinangdi. Ne so ne ingjir pupe asonte apun achak pu asonte neli ahor, ahan, ahim, asangpher, ne don si ne kechechiniji apotlo. Ne don si ne kechechiniji apotlo. Ahim asangpher aman apeng si kecholongji apotlo neli. A-oso nang heno daklo. Neliphan ta chobai sarpimar aphan arjutha. Labangso alongle la arhek arhi dam pen neli than danglo pen ke arloso ta thanjo hido. Nangphan maya nanglo klo ji tangho. Phere ong usai selo. Mai, ningje pu chiklang den ma. Undelo. Lapu arju le. Ahok alam arju tangte lapu. Kadok nelitum hem si angbong. Thangnat atemo atemi ke long alam lo. Ati thangnat ta nangpidunri, neli phu angsong kar nangkekan ong amatsi, neli arju ne dalo. Neli thik pu ma, neli nangchethanji. Brihaspati ada. Neli pap pu alam ke the dan ye the. Lapulo, pu tu ne ahok alam nangthanji. Jongsi bisas se. Arjulong te, arjulong. Ahok alam arjulong lo. Oh, jongsi bisas se le pon te apitpit alam. Tapi neli bang hi bisas ingtungte-det long, mane nangli son son atum son mathai bon pu bang neli bisas nang bisas. Neli Arnam aphan ta cho-ardomlo. Nephan lason alam, lason akam, ne pamathari. Nening kai ta ne paklar sak tu. Sitame, neli ok abi kai ta dokoklo. Ako klangthubomlo, neli ok abi klangthubomlo. Klangthubomlo. Lapulo. Amatsi non next abang ke ne ta un-edetlo. Ne rong themu, ne purial themu, mo ne so ne sumar aphan ne longle themu. Pu neli la matha amat ne bat-etlo. Lasi pu atum ne ahok alam nangthan daklo. Tipit lang kami. Neli bisas un-edetlo. Mane ne mane la-an avelo ke, pini avelo ke, lang kami lang. Ne lam jongsi nangtum bisas se le pulote lam. Bisas se, kali bisas se, oh, mane kali neli ke bisas, bisas se. Athema neli ong ke, lapuson amonit kali ma pu ya neli alo dolang puta. Pachurai thekthe. Pini arnisi ne gyan kethap ke ne ke don a-oso aphan pachurai thekthe. Ahok alam lo. Ya ke nai la lang la. Lasi nangliphan nangli than ni. Nangli dam ni no, nangli dam. Dam yu na, ta choi lang la ke do ta tha. Oh, na ta ke ako. Do thai avelo ke. Lasi thangcho saho neli thang ke nangli tonte nangli thithe. Nangli ver sor amonit apot, nangli hem cherap pamir cherap. La non ke heno daklo neli nangchinide ke laso alam ke. Lam. To, pini alam, aghotona alam abang ke lason henlo, ahok lo. Athema nelitum, neli pinu lo. Neli pirthe ok ke neli pei akorte akibisi lo. Lapen Jitu pini aghotona, je mane kedamtang busti adap aphrang neli ong lo Singot Tisso, lapen non aphrang kedamji abangke Hana Tissopi pulo. Halatum banghini angbong kopi koson pen lone, hem along amat, thikup along amatsi, laso aghotona cheplang klemlo, athema halatum alang methang angjir apok aphan sitame nopak otsi, kopi la-an aning keso lone ba kopi, kopine akematha lone, mate kopi kelang selet lone, mate kopi alam pen nong chepho lone sitame alangliphan nopak pen thupetsi alangliphan apran armudetlo. Labangso alam aputhak ke nelitum sitame ning duk-olo, athema neli ta neli pinu apok, lapen alanglitum sitame langdamlote jirkle apok, alangtum non kedolang ke jirkle bang thomelo. Aklengsi ke non jitu murder keklem abanglo, Singot Tisso pu henlo, lapen non alangli korte inut dolang, neli onglo lata, Kensing Tisso. Ante la kopi apot pulo nanglitum thangta chinidunde ma, aphrang pen la arni ding ko pen kachebohong kachingchek lapuson thek longlong ma nanglitum? Arni ding-o pen alam abangke nelitum detail alam abangke la-an chinide, nelitum rong isivet pusitame isi lason bang chethan pipri pipra do, je longle alam aputhak. Lapu jalo hejo. Amatsi neli matha ateng abangke longle alam pulote alangli abangke jini ba so-arlo sochot, alangli ke achor ta ave, lapen family puta avedetlo. Apotsi alangli longle le tiki ba ajat le e som pusitame longle le cheraidun pusitame alangli la achethe dochik chotpo. Mo alangli jongsi achethe avelote alangli bangso longle kemahai longlang ma, jiba alanglitumsi chelongthotpo. Alangli hoitu alangli potai pusitame alangli chukurin bom ta chok. Aphi alangtumsi chelongnji. Lapu-an tangte, alangsi chinghon thekser asonte alangli pachoklem nang sita, tangte khayona te alangsi pipi nangpo. Sitame ante la kepathivek ke komantu arni lo? Kepathivek alam abangke busti adap aphrang tangho, neli karjulong ateng ke, to-adap nelitum humri damlo. Amatsi mo nanglitum video ta theklong tahai. Video ta do, nelitum karjudam ahut, alangli methang si nangchethan dundeklo. Busti adap aphrang, alangli sok anong edangji pu tangho. Amat alangli ako se karkli do dak se kechelang amonit ta do, Phangcho sangho West pen. Alangli sitame dak se chelanglo, se alangli hem pen se kechak apot se karkli aphan bukak panam do aphansi 1450. Pharo krephli ra phokep tangka bukak lapen jangthu milur kekai aphan laheihui panam do aphansi kephadunji aphansi vanglo. Tame lapuson un ahutsi alangli hadak pen kevang ahut abangke hoitu banghini akorte mane atum alongsi kevangji aphansi, mane hormu kephadunji aphansi alangli vang. Tame alangli lason helo je Borsing lapen kalite Ren along. Hadak pen vanglo amatsi Ren alongsi arjulonglo abang chikle musolo, Ren abangke, Rensing Tisso ke. Alangli alongsi damlo, amatsi alangliphan chetong pusi pu, alangli kepudun, mane to-adap chethan alam ke lahenlo. Alangli okreng nodet pusi pu, amatsi busti arni, alangli ne buyar dun apor avelo. Ko neli okreng nodet apot, anu kaprek le aphan le phadun rong ni pusi pu. Laso un ahut amat, alangli achikle pulo, gaonbura lo, Singot Tisso abang, alangli chethek longlok, amatsi longle alam chihili pisai pisai pen an ajir ding do pusi pu. Amat laso ahut amatsi alangliphan abangke nopak pen achethok thatsi thusi alangliphan apran armudetlo. Te koson niyomsi ante adim aklong nanglitum chini? Adim aklong alam nelitum kechinidam abangke, nelitum kechinipet vile to-adap ta kedam kali. Tame nini aphrang pensi abang theklongledetlo, rong asor, ke hadaksi kechelang atum ta do, manghu phronglo he. Ke boyar hormu kephadun pule abang ta nanglele, hormu ta nanglele, ako kam klem ta ingtonkoklo. Ingtonkok. Amatsi arni kangsam busti ningve ajon lo, amatsi hadak rong asor si kebisarlo he. Amatsi hadak mondir kedo ahemphi alangli abang theklongledet puti. Amatsi neli along dawam along vanglo. Amatsi ako alangli sitame, o, lapu te kopulo, seta chingvai det tiklo pu amatsi nelitum korte bang ithong aphan nanghanglo. Mane nelitum damlo kopi atha alam ong, alamlo, alam ke lapulo ti asa. Mane nangli ni, nangli pinu aphan theklongledetlo. Pusi kopusi kirin pu ma. Anke ajo pusi nelitum ta dak ajo an chu-et apor mane 8 baji ba 8:30 alom lamlo bon. Mane nelitum damlo amatsi. Aye ta pina adap le arjudam ma, gaonbura ta gaonbura lo, alangli along le arjudam ma, alangsi kevang pu apot, aje hita nangthan umpo, pu alam he jo. Amatsi nelitum damlo, to-adap hadaksi arjudamlo. Hadak methang amatsi nangchethan dun pemelo. Alangli korte abangsi arjulo. Imu Na tongdam ju ne te ko i. Theklongledetlo, arnisi daksi alomsi vang, alom ta vang pu bon. Si konat ne kedamji, konat tongdam ju ne, konat pusi birta chala ta endun pu ma. Pu alam si alangtum angbong charjulo he. Amatsi nangthakdunlo, imu aphan ke ri nangnelo. Ri mo avelo, avelo, ne phalang-etlo. Ne nopak pen thupet. Pathilotlo. Apot ri dam nangnelo. Pu alam le he. Amatsi nelitum karjulong pen amatsi nelitum ta suridetlo. Amatsi alangtum, oh, lapulote ahok alam lo ma, mate ne ta arju patar toklang. Oh, laso alam ke, pini rong rui alam kali. Apot nangli, neli nang-arjulang, athema nangli ahok pensi keningjelo ma, mate kepachola chot ma, ba nelitum aphan kether chot ma. Lapu abang heno apot, ahok alam abang le than neli ke, nangli lapuson chomathai pu abang ke, neli ke, mane, lason nangliphan nangmathathe, mane lapuson aning do-i pu neli mathathe, mane ne kroi ne pu alam he. Ahok lo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit le langdamde pulo he. Tipit langdamde non. Anke haladak nangtum thekdam longpo. Neli bihek oso pata ne kethan akam neli pachorai re. Non ta Purthimi odong. Ako alangli rideng nopak ta do. La Biswakarma odong si neli keningjelo. Neli pachorai re. Ahok alam si nangthandunlo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit langdamde non. Amatsi neli ako puthulang. Neli bisas un-edetlo ong. Athema nangli nangjir apot. Ako nangli nurong sar. Ako nangtum chinghon thektik. Mane lapuson neli ong ke. Ba nangliphan ke lapuson amonit ji pu neli mathathe. Amat pulang amatsi alangli pulo ahok lo bisas lo nangke. Apot athiri le langdam pu amatsi nelitum dam amatsi dak thangta ethe ta nelitum pu kangke. Ethe ta ningje kangke. Alam longlo longlo lam ta choklo ta choklo ahok lo te ahok lo. Pu alam nelitum thang ningje kangke. Patame alang ason nangpulang je nelitum aphan. Lake nelitum hem isi meter. Nelitum hem singbong alam apot, nangtum don rap atum, kadokave tame, lamthe isi mane lampi nangchibinuri. Pu alam nelitum aphan nangpulang. Lapen amatsi, oh, lake mulang bom nang amatsi nelitum ta dak pen damjuilo, thiri damphilo, thiri pen vangdet, thiri neli video kuri damlang. Mo thiri a video ta kuri damdet pen ako mondir nangvurlang. Mondir nangvurdet pensi ako nelitum vangthu. Amatsi ako la chingvailo, amatsi non nelitum dak raikom saikhi, asai hem along itum lamhoi nangkipi aphansi nelitum si vanglo, daksi ako. Mentu lo lamhoi nangpi ke? Todap. Todap. Todap si vang. Todap 11 baji aphrang alom lam ba 11 baji alom lamlo bon itum lamhoi.